دونك هذا امتحان كما قلنا امتحان تجريبي يتكون من جوج ديال المواضيع. هنا عطاونا الموضوع الاول ليكزيرسيس نيميرو ا. Donc c'est un exercice qui porte sur les inéquations du premier degré, une seule inconnue, ou là sur des équations qui se ramènent aux équations du premier degré. Il y a une autre chose que moi, elle est machine de la oula, ou là qu'il n'y a pas de l'oula, il y a de l'oula. Quand il y a les systèmes d'équations du premier degré à deux inconnues. النظمات اللي كتكون معادلتين من الدرجة الأولى بمجهولين كنسميهم حنايا النظمات الخطية. دونك هنا كما كتلاحظوا غادي نقراو التمرين الأول. دونك التمرين الأول كيتكون من ثلاثة ديال الأسئلة عليه تسعة ديال النقط. دونك السؤال الأول فيه ثلاثة المعادلات كما كتلاحظوا، وهناك اختلاف بين المعادلات اللي مطروحة هنا. كاين المعادلة الأولى ناقص إكس زائد ثلاثة تساوي صفر، المعادلة الثانية هنا x زائد 1 على ناقص 3 تساوي 1 على ناقص 2، دونك هذه المعادلة اللي فيها الكسر سو فورم دي فراكسيون. وعندنا هاد المعادلة اللي هي معادلة غادي نشوفو بلي معادلة من الدرجة الثانية بمجهولين واحد بطبيعة الحال اللي كتحسب على شكل جداء منعدم، دونك سكون نابيل لو برودوي نول. دونك هنا هاد المعادلة اللي في الوسط لي سوني با اون ايكواسيون راسيونيل، دونك هنا كاين بعض المعادلات كيتسموو ايكواسيون راسيونيل، ولكن هذه معادلة غادي نشوفو بلي انها سهلة الحل. معادلة x زائد 1 على ناقص 3 تساوي 1 على ناقص 2. دونك اول حاجة كنديروها هي اننا قلنا نقراو التمرين ديالنا كامل. دونك السؤال الثاني résoudre dans l'ensemble des nombres réels toujours l'équation moins 18x plus 7 inférieur ou égal à moins 4x moins 21. Donc هذه كذلك هي عبارة عن متراجحة من الدرجة الأولى بمجهول واحد. طبيعة الحال الطريقة ديال الحل ترتكز على ما درسناه في درس ديال ترتيب العمليات l'ordre dans l'ensemble des nombres réels bien sûr. وهذا الدرس سبق لنا كذلك تطرقنا له السنة الماضية. Représenter les solutions sur une équation de cette équation sur une droite graduée. Donc, il y a des résultats de la troisième question. On considère le système linéaire ci-dessous où x et y, bien sûr, sont deux nombres réels. Donc, il y a un élément. Bien sûr, quand on juge les équations, la première équation c'est x moins 2y est égal à 150. Et la deuxième équation, c'est x plus y égale à 450. Faire de la question à des trois, qui me casse la donne, il y a trois sous-questions. La première question, le couple 100-25 est-il solution du système linéaire S? On va justifier bien sûr la réponse. Et nous avons des deux jadons, les quittes que vous menez à des deux, mais à un acte comme ça, vous savez, vous avez mis un acte comme ça, vous savez, vous avez mis un acte comme ça, vous savez, vous avez mis دونك طبيعة الحال هنا الطريقة ديال الصياغة ديال السؤال عفوا كيكون الجواب بلا. دونك اسكو لو كوبل أو بيان لو كوبل إيتيل سوليسيون. دونك عادة في الرياضيات كاين اللي كيخرجوا لهذا الإطار هذا، ملي كطرح هذا السؤال بهذه الطريقة هذه كيكون الجواب ديالو هو لا. السؤال ريزودغ دون لونسومبل دي نومبر ريال لو سيستيم لينير إس. دونك عندما نريد حل واحد النظمة طبيعة الحال شفنا ثلاثة ديال الطرق، طريقتين جبريتين وطريقة هندسية اللي كتسمى الطريقة الميديانية. الطريقة الجبرية الأولى هي لا سيبستيتيسيون، لا ميثود بار سيبستيتيسيون، و لا دوزيام سي لا ميثود دو لا كومبينيزون لينير. لا كيستيون سي كونسيست ان بروبليم ا ريزودر. دونك بيان سور اون سو بازون سور لي نوسيون بريسيدونت، سوا سور ديز ايكواسيون، سوا سور ان سيستيم، سوا سور ان une équation. Donc on a trois types de questions. Il y a des questions qui s'appellent à résoudre par une équation, et il y a des questions qui s'appellent à résoudre par une équation modifiée, et il y a des questions qui s'appellent à résoudre par une équation linéaire. Donc là, quand on regarde la question, on peut découvrir ce qui est lié à une équation de modèle unique, ou lié à une équation de modèles deux, qui va être une relation entre elles et qui va donner une norme, ou là, lié à une équation de modèle linéaire. Donc, quand on voit une question, deux élèves, Ahmed et Karim, disposent aux deux d'une somme de 450 dirhams. On a Ahmed et Karim, disposent aux deux, il y a une telle cour,
أحمد يا كريم، يقول أحمد لكريم: سي جو تو دون 50 درهم، دونك إلا عطيتك 50 درهم، سي جو تو دون 50 درهم، مون افوار، يعني داكشي اللي غادي يكون عندي، سوغا ألوغ لو دوبل دو تيان، دونك داكشي اللي غادي يكون عندي غادي يولي هو الدوبل، ضعف لو دوبل داكشي اللي غادي يكون عندك نتا. سؤال: ميتخ لو بروبليم اون ايكواسيون اي ديتيرميني لافوار انيسيال دو شاكان دي دو زيليف. دونك ميتخ لو بروبليم اون ايكواسيون، هاد الجملة هادي مكتعنيش أننا سنحصلو على معادلة. Donc mettre le problème en équation, c'est-à-dire on va traduire mathématiquement cet énoncé. Donc cette question là, cette ou la nous de cette question là, c'est nous essayons de traduire ça en réalité. Nous allons en réalité. Donc je قلت عندما نريد التعبير عن مسألة رياضية يا إما غادي ندوزو المعادلة أو لا متراجعة أو لا نعم. Donc هنا السؤال راه واضح. Mettre le problème en équation et déterminer la voie initiale de chacun. Donc, on a mis le sujet dans la voie initiale de chacun des deux élèves. Il y en a qui ont juste les inconnus. Donc, juste les inconnus, qui ont le cas où je le cas où je me tarde à là, je le cas où je me aide là, là, qui ont le cas où juste les inconnus, qui ont le cas où je me demande. وبالتالي الحل ديال هذه المسألة سيؤول إلى حل ندمة معادلتين الدرجة الأولى بمجهولين. Donc, هنا باش نجاوبوا السؤال الأول. Donc, résoudre dans l'ensemble des nombres réels. Donc, أولا ماشي كل جواب ديالي منظم غادي نجي نكتب جو ريزو ماشي ريزو تما تخليوهاش بحال هكداك نفرق نصرفو لو فيرب جو دوا لو كونجوغي دونك جو ريزو افيك اس بيان سور دون لونسومب دي نون ريال لي تخوا زيكواسيون سويفونس دونك بيان سور اون كومونس باغ لا بروميييغ ايكواسيون فوالا هنايا سوا اكس زيرو une racine de l'équation moins x plus 3 égale à 0. Donc, on va dérouler. Tu vas mettre le point. On rejoint. Donc, que se passe-t-il si x0 est une racine de l'équation? Alors, lorsqu'on remplace x par x0, on va dérouler l'inconnu de x. On va dérouler la valeur x0 disséminée à une racine. Alors, l'équation, on va dérouler qu'elle a une égalité. Donc, on va dérouler no. Moins x0 plus 3, bien sûr, égale à 0. Voilà. Donc, lorsqu'on remplace x par x0, on obtient moins x0 plus 3 égale à 0. Donc, qu'est-ce qu'on cherche? On cherche la valeur de x0. Donc, pour trouver la valeur de x0, on a deux méthodes à faire. Alors, virgule, en ajoutant, eh bien oui, en ajoutant, qu'est-ce qu'on ajoute? En ajoutant moins x0 aux deux membres de l'égalité. Donc il s'agit ici d'une égalité. En ajoutant moins x0 aux deux membres de l'égalité, qu'est-ce qu'on obtient? Voilà, donc je vais ajouter ici plus la valeur x0. Si j'ajoute x0 à gauche, je dois faire de même pour le membre qui est à droite. X0. Mais après simplification, donc je vais simplifier, donc ici on a x0, je vais le simplifier, cancel, voilà, avec bien sûr moins x0, je vais simplifier en utilisant bien sûr la notion de l'opposé, cancel. C'est-à-dire, qu'est-ce qu'il nous reste après simplification par moins x0 et x0? Il nous reste à gauche 3 et à droite, puisque 0 c'est l'élément neutre pour l'addition, alors 0 plus x0 ça donne x0. Ou encore, je peux écrire x0 égale à 3.
Donc je répète, donc soit x0 est une solution via une racine de l'équation moins x plus 3 égale 0. Alors lorsqu'on remplace x, l'inconnu, par x0, la valeur qu'on a supposée c'est une racine, donc on obtient moins x0 plus 3 égale 0. Donc ici cette écriture, moins x0 plus 3 égale 0, est une égalité et non pas une équation. Alors on peut ajouter à gauche et à droite, bien sûr, le même nombre. Donc ici j'ai choisi d'ajouter moins x0. Donc on a moins x0 plus 3 plus x0. Donc j'ai ajouté x0. Si j'ajoute x0 à gauche, j'obtiens de l'autre côté, bien sûr, en ajoutant le même terme, ou bien la même valeur, on obtient 0 plus x0. On peut simplifier à gauche. Donc puisque moins x0 et x0 sont opposés, alors leur somme, ça fait 0. Il nous reste 3 égale à droite, puisque 0 c'est l'élément neutre, j'obtiens x0. Alors, cette écriture 3 égale à x0, je peux l'écrire aussi x0 égale à 3. Donc, attention à ne pas oublier, il faut terminer chaque solution d'une équation par une phrase. Il faut toujours écrire une phrase. Attention aux examens, à ne pas oublier. Donc, la solution, ou bien la racine de cette équation réelle, le nombre réel 3. X plus 3 égale 0 et le nombre réel 3, puisqu'on a trouvé ici la valeur de x0, la valeur de x0 est égale à 3. Donc on passe à la deuxième équation. Donc, on va faire la correction, il y a la solution de la deuxième équation. Donc toujours la même méthode, on suppose que x0 est une solution ou bien est une racine de l'équation, et à la fin je dois obtenir la valeur numérique de x0.